Accha, juju bekkunore. Te ekkunu ama loge age Dangu Molin Humor sir-e. Sir, accha, ekkan guri question pije guri parede, please, sir. Ecche je motion tullon je, te specially ami hobor pidi olode, public-e je hodonde olode hi mane tui hoyekkani bhul gorana karone hi honde tore remove gora oye. Te specially je motion-ot utte ba tor ecche hi hobatte sebe public-ore tui? Iyen olode Changma Times nane? Yeah. Changma Times, juju. Ar nolode mui Changma Times aro hi hi channel age ecche belle dagi ber. Oh. Obo bari shortcut gurine hole malen, badi guri hobar. Public badi hoda tarar hucchu kine doj dibette nei, majority must be granted. More hono hocche hocche sessionor maddhome yo tumi son ole, hucchu hoda hoi no paron. Dujjeni hono degeyo no don, mo dujjeni. Te haje majority must be granted ijebe babi, tara majority peyon doi. Accha, arekkan question olode sir, ekka guri hobatte sem. Tara je public-e hodonde olode hi saborini tara bak no pan henette bile jedokkani saborini gille. Te se saborini no pan karone bile tara judo party join on noi. Seno bela hi hobe sir, ekka guri please badi guri. Jedokkani saguri diye oye do, tobe mai gecche gecche gurinei promise mui hobor no pang. Mo chair-ot thenei mui saguri no dong. Te jibere in charge pele jang, sigune saguri don. Aro mui hobor pang, district council-ot tenga crisis. Saguri bola une, original saguri bola une tenga no pan, siyot judi ami aro ur guri sadu saguri di di oi. Aro ekkine na bedon petti, mo CMO amolot 5 major hono CMA di no pare, 5 major beton nor tenga di. Aro engile pebak 1 major. Se poredi engeri engeri jade October November-ot ole goi te hobor pebak tara saguri dinagan hinanne hi hi montobbo. Sokke te public-kune hobor pebakke je honna sotto podot atte gurinei. Accha, na mo no dong mui saguri, iyan ekdom clear. Hoto oi pare. Hoto oi pare. Saguri mane no denar karone more hoito CM pele paron. Mui no dong, iyan noi. Accha, arekkan sir, ami hobor pidi olode hi governor-or je moratorium order gocche de hi appointment no dibar. Jo mattor hi honde ami dekke di olode 200 ugure saguri oye. Seno belai hottoman amar executive ba amar Chakma Autonomous District Council-ot impact gocche mone hoi? Iyan impact guribo. Karon governor-or moratorium, siyen respect gora pore. Governor olode head of the Autonomous District Council. Ta order-an no manile malen biret ekkan ainor songothon eje, ainor hoda eje. Haje mui sini goda hobor pang, senotte moratorium age gotige mui saguri je no dong. Oba mui pela jang na CM hucchu noi. Tobuo Changma jatto ekka baji thok. Mane bekkune huji raji guri thei, dole dale guri beton pei, dole dale guri agonde sigun utilize guri. Accha, ekkan last question, sir. De ami hobor pidi olode CADC sara Changma Autonomous District Council-o bisoy hoi guri onek high hope elo, ektal expectation elo. Te ekkunu bottoman central-ottun je minister-un ejon, tarayo, union minister-un je ejon idu, onek tara hondi si mane shortfall je crisis age. Te iyenor belai mane tui hi hobatte saibe je bottoman BJP sorkare hottoman chesta gocche CADC sorkaror je shortfall agon sigun bajebatte? Within short period-e, ecche session-or maddhome yo mui explain gocchong je jedokkani ham ami 3 majo bidiredi, 3 majo bidiredi ami approach oye debe na. Higher authority je jemon DC, Chief Secretary, Governor, MOS, Minister, Amit Shah, igun jeguno idu je ami nalij gocche oi, sei nalijor maddhomedi hamani aste guri arambo oi ejette. Newspaper-or maddhomedi hoite WhatsApp-or maddhomedi je ami hobor pei. Te haje senotte high expectation elo, ikkine ami power-ot no thai bili nehi. Ami BJP party-e je chesta guribong, se development ani ami aro anibette, ingile helle do Aizawl jebong, Aizawl jem, Aizawl janar poredi judi sujuge hadile, ami bile power-ot nei di sen do ami Changma District Council-otte jonogonotte ami chesta no guribong, no. Ami chesta guribong je sini anibette 125th Constitution Amendment Bill anibette ami central-ot chesta guribong. Jodokkani 70 crores age amar, already amar hagoj diye age, 16 Finance Commission-o sidu, goda pode goda diye. Ami je amai ni amar chesta guribong. Public-e sokke bujibek, ei sorkaro amolot hi gocche, ama sorkaro amolot hi guribong, ami je chestat thebong ami Chakma District Council-o balet guribette. Okay, sir, thank you, sir. Dhonnobad. Okay, thank you, sir. Accha, te ecche sunilong ami Chakma Autonomous District Council-o je special session oi gelo, ecche amar Dangu Molin Kumar sir-ore, tara ecche je hi honde, majority member-e je motion tulinei je motionot vote dinei tare je ecche peleyon. Te ecche amiyo hobor pei ikkunu bekkune Chakma Autonomous District Council-ot ikkunu honna CEM obo bekkune ikkunu bacche agon. Te thik senok gurineiyo public-ere comment, onek comment gotton iyeno belai. Te thik senok guri mui mone gorong amar CEM sabe te clarify dilo. Te mui senotte ei dhoronor je political iye development-o belai je hobor pebatte sele male tumi Changma Times-o loge somar budi thebatte otale hojoli telo. Patturu turu.